Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Jumat tanggal 13 Oktober tahun 2023. Kita akan mencoba mesin yang warna merah ini untuk nanti dikirim ke Bali. Dan warna biru kuning ini untuk dikirim ke Sumatera Selatan. Setelah kemarin malam kita mengirim satu unit berwarna biru dan kuning juga, dikirim ke Lumajang, Jawa Timur. Untuk info dan pemesanan bisa langsung hubungi nomor WhatsApp yang sudah tertera di kolom deskripsi. Untuk harga 13.500.000 belum termasuk ongkir. Dan untuk sistem pemesanan biasanya kita di DP terlebih dahulu. Terserah DP 500.000 boleh, 1 juta juga boleh. Dan untuk sistem pelunasannya biasanya barang sudah jadi atau barang mau dikirim itu harus sudah lunas terlebih dahulu. Untuk COD mohon maaf kami tidak bisa melayani. Jika berminat langsung saja datang ke tempat kami, tepatnya di Desa Karangsuko, Kecamatan Pagelaran, Kabupaten Malang. Dekat wisata Sumber Maron dan juga di Google Map juga sudah tersedia. Tempat kami bernama PANDE Besi Cemani. Oke, terima kasih. Kali ini kita akan membuat sebuah sabit. Oke. Golek anu apa jenenge? Heeh.
Dan seperti inilah hasilnya untuk mesin yang tadi kita membuat sebuah sabit sesuai pesanan. Terima kasih untuk yang sudah menyimak video kami. Mohon maaf jika ada kesalahan kata dan perbuatan. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.